pühapäeva ja head sügise algust. Poolteist kuud on veel jalgpallihooaja lõpuni ja Premium liiga hooaja lõpuni. 29. voor siis tõesti Tallinna Kalev võõrustamas Premium liiga liidrit Nõmme Kaljut ja meeskond Kalju on valmis. Ja kuna mündi viske loosi võitis Kalju, siis vahetati pooli tegelikult keskaitse, kes selle pika driblinguga rünnaku algatas. Ja peale löök tuleb ka Matsunagalt. Taas Kalju võidab palli. Lilju üritab sealt kingu ette võtta Subotin ja tuleb terava nurgalt löök Valnerilt tõrje. Ja sööt läheb. Sovchenko avaneb ja kohe löök ka. Ja otse Londakule süllas. Reima ja Anier on ka karistusalas. 16 kasioonevelt tuleb ootlik löök. Ja siin ju. Ja Subotin annab. Ja otse vära peale ootlikult. See palli läbi. Ja ei ole Uche. Ja kas on 11? Ei määrata midagi ja ei saa eest postist ka. No, nüüd näeme ka, milline nüüd on keskelt ruumi ja praktiselt 3-2 olukord oli tulemas. Lilio löök ja Valnerilt. Nüüd tuleb senderdus karistusalasse. Pörtan! Lattis käib palli ära, proovib uuesti. Ja ikkagi. Reginald, kes hakkas talle sealt järgi jõudma ja... ja nüüd on Kirsi võimalus! Ja selline ootamatu värav siis 38. minutil. Robert Kirs. Ja 1-0. Hooaja 7. värav tuleb. Ja just oli teisele poole rünnak. Ja need on need saanud selle mängu rohkem enda kätte. Ja ette posti veel. Ja Anieri nende pallide juures. Loevad seda mängu hästi. Ja nüüd on Lilju võimalus. Ja Hundi. Tuleb senderdus ka. Taha posti. Kirs endale võtab ette. Valner on olukorras väljas. Värav täiesti tühia. 27. värav sel hooajal. Liljult. Ja 60% Kalju väravatest sel hooajal on tulnud teise poole alguses. Ja kinnitavad oma eduseisu. Ja muidugi Kirs külma rahuga võtab palli rinnaga alla ja pilk üles. Nüüd on Sovchenkol ruumi ja hooga tullakse ja Sevja koht tuleb teise poolt ka kaasa. Sovchenko löök. Raudseb. Ohtlikult. Seal siis Reginald. Eemalt löök. Ja Valner võtab ära. Kingu on jäänud ette. Aga... nüüd hästi Järva õigeaegselt liigub ja Londak jõuab ikkagi. Ja Karel järre kindlalt mööl. Ja Londak võtab ära. Ja saab kuisib sinna tagasi. Valner õigel ajal tuleb vahele. Lõppend ka. Aga jah, et Kalju, ütleme sellise tugevama õigusega võttis täna selle mängu ära. Et realiseerisid oma kaks momenti ära. Et võib-olla natukene siin oli.